Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Nĩngwathie kana nĩwĩthaa twĩsyokethya, na yu nĩnasyokethya nde weka, nĩ na mũndũ ũngĩ no mwene, ũla twĩthaa nake nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mathangũ aa nĩ ma ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 28, mwei wa 5, mwaka nĩ wa 2026. Karibu tũtamanye nginya mũthya wa kĩlungu. Nĩkwete ĩthangũ ya The Standard. Good morning, Sasha. Good morning. How are you? Nĩwatũa nesa, nĩ mũseo. Nĩ mũseo. Nĩmatwatiana wa kelĩ mũvĩtu. Nĩtweethĩana ĩngĩ. Nĩtweethĩana ĩngĩ. Ĩĩ, lakini ve mũndũ ambĩa ngũkethye. Kwakya. Oh. Ambĩa ve mũndũ ambĩa ngũkethye. Ndiosa ngethi. Na asya nĩwaona ve na andũ aini wĩ namo wĩse namo vandũ. Okay. O, ala nĩ namo saa 2. Ĩĩ. Ĩĩ, makuma kĩmanyĩsyonĩ kya Uwezo College. College. Ĩĩ. Na ĩndĩ ndiosa ngethi. Asante. Nĩtwa Sasha Mũtwambua. Nũndavya ũla nũndavya tũu. Ĩngũtavya tũu. Ĩkwete ĩthangũ ya The Daily Nation, ĩtawa Sasha Betty Wambua. Ĩĩ, na ĩndĩ Sasha, nenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe The Standard headline na nĩ ĩũlũ wa Gachagua billion shilling suit, na ĩndĩ nĩ ĩkoani ya Gachagua nĩwathakisye ĩkoani kuma avetangwa ovisinĩ kwa nzĩa ya impeachment kana kũng'uthũlwa, na yu eenda wĩse ĩthĩa nũvetangiwe ũkũlyo wa kũtũngwa ovisinĩ ta mũnini wa president, ĩndĩ enda aĩvwe mũsaala ũla ũlengela ayĩĩvwa kuma ĩla weethĩwa avetangwa nginya term ĩthele. Kwoou nĩ myei 35. Kwoou Gachagua nũkwenda aĩvwe billions of shillings. Nĩngwĩtha ndiũtavya maũndũ kauta kũkonya ĩkoani ĩsu ya Rigathi Gachagua kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩla yambĩĩe kwĩthukĩĩw'a kotinĩ wa ĩũlũ wa Milimani Law Courts. Na ĩndĩ Erastus, maũvoo asu nomo me nthĩnĩ wa ũthyũ wa ĩthangũ ya The Daily Nation. Na ĩndĩ yasya we ndakwenda kũsyoka ovisinĩ, ĩndĩ nũkwenda anewe mautĩo, mũsaala na damages ila syĩthĩĩtwe vo, esye kana aumisw'e kĩvĩlanĩ kana ũtongoinĩ vatena kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Na ĩndĩ maũvoo asu me nthĩnĩ wa page 4, nĩngwĩthĩa ndiũkũnengelelya mo ũkoliku. Yes, na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe twĩlike ĩthangũnĩ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya kelĩ nĩ maũvoo meũkonya ũiiti. Africa urged to do more on health financing as donor aid shrinks. Na ĩndĩ kwĩ ĩyoo ve ũmbano wĩthĩwe ũyambĩĩa mũsyĩnĩ wa Ilovi wa World Health Summit Regional Meeting 2026, na President William Ruto nĩavikĩte vo katĩkatĩ wa atongoi angĩ ma Africa, na vala ĩlembeta ya Africa yĩthĩwe yathũthw'a wĩse ĩthĩa nĩ yongelanga vinya nthĩnĩ wa maũndũ ma kũũngamĩa ũiiti. Kavinda kano nthĩ ila ikwataa mbau ũiiti wa nthĩ ii sya Africa, nthĩ sya kuma nthĩ sya nza, kavinda kala siendee na kũtila maũtethyo nthĩnĩ wa nthĩ ithi sya Africa. Na twĩ ĩthangũnĩ ya kelĩ nĩ ĩũlũ wa PS Omolo Raymond, ũyũ ethĩĩtwe aikũna syongo sya maũvoo mũno kwa kũkonanw'a na kwĩtha aiũngamĩa mbũlĩli ila syĩthaa syĩvalany'a mbũmbano sya kĩũteti, na yu endekethya wĩse ĩthĩa nĩvetha na wĩw'ano katĩkatĩ wa atongoi ma kyama kya ODM na UDA nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Nyanza. Vethĩĩtwe na mũvĩtũkano wa atongoi ma ODM kũya Nyanza, na yu amwe ma atongoi methĩĩtwe mayenda wĩse ĩthĩa PS Omolo nĩwavetangwa mwanyanĩ ũsu wake wa mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ. Maũvoo asu makonanĩtye na ũiiti kana ũima wa mwĩĩ nĩ namo ĩthangũnĩ ya katano ya Daily Nation. Na vala yu nthĩ ino sya Africa kana ĩlembeta ya Africa ikwendeka syongelange kĩmanza kĩla kĩvathĩawa mũvĩa wa ũiiti kana maũndũ makonetye ũiiti. Ũndũ vetw'ĩkĩka kana yu imwe katika itumi ila situmĩte ũiiti ũtheea nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Africa nĩ kwĩthĩa twĩthĩĩtwe twĩsyaĩĩsye mũno kana twĩ rely na donors. Ĩĩ, ndio, ũtethyo kuma nthĩ sya nza. Ũtethyo kuma nthĩ sya nza. Na kĩndũ kyu nĩkyo kĩkyangĩte ũkĩsa kwĩthĩa ithyĩ twalea ũvaka mbesa ila sianĩe na twĩsyaĩĩsya donors, no donors ila maendee na kũtila ũtethyo ũla methĩĩtwe mayumya, yoneka ve vandũ vatonya kwĩthĩa na thĩna. Na kĩtuminĩ kĩu, ve na vata wa ilovĩ isu syongelangwe. President Doctor William Ruto nĩ ũmwe katĩ wa ala mevikĩte nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, na easya kana kũvathwa kwa ilovia isu kwĩkaĩkĩwe maũndũ makonetye ũteti kĩ nthĩnĩ kavindanĩ kala ilovia syũvathwa. Na ĩndĩ maũvoo asu no wĩsomee nthĩnĩ wa page 5 ya ĩthangũ ya The Daily Nation. But Sasha, nĩwĩsĩ Kenya kĩla kĩndũ twĩkĩaa ũteti, na nĩwĩsĩ Kenya twĩ mbesa mbingĩ. Mbesa syĩkaa kwaa, nũndũ nengĩ nĩtũsomaa maũvoo ma scandals after scandals. Kũu mbesa syĩthaa vo, ĩlembeta ya Africa ĩthaa mbesa, atongoi ma Africa nĩmo maĩsaa i mbesa. Na kĩu nĩkĩsĩkĩe. Atongoi ma Africa nĩmo ma mismanage mbesa. Nĩkyo kĩtumi donors aa meũtila mbesa ila matũnengae, nũndũ nĩmesĩ African leaders nĩmo thĩna ũla mũnene, nĩmo kĩtau kĩla kĩnene. Tũsonge na mbee. Ĩla livoti ĩnengetwe ũito ya Rigathi Gachagua kũvetangwa kĩvĩlanĩ yĩ ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard, na ĩndĩ nĩenda kũlilikany'a kwa mĩtũkĩ ala mwĩtha moolilwe nĩ kana kwĩ mwambĩĩonĩ wa mwei wa 10 mwaka wa 2024, nĩw'o Mwengi Mutuse, mũyumbe wa Kibwezi West, wathakisye mũtalatala mbungenĩ nene wa kũvetangwa kwa Rigathi Gachagua. Katĩ wa matukũ 4 na matukũ 5 kweekwa public participation, na ĩla yeethĩiwe yĩtũlwa mũtĩ mũno, ĩwetekana kana yaatĩĩa mĩao na nĩyakatĩĩiwe mũno. Matukũ 8 mwei wa 10 mwakanĩ ũsu wa 2024, mbunge nene yu nĩyavĩtũkĩthisye mũtalatala ũyũ wa kũvetangwa kwa Gachagua, na ĩndĩ wathi nthĩnĩ wa mbunge ya Senate. Katĩkatĩ wa mwei wa 10, Senate nĩyeethĩiwe ĩyĩthukĩĩsya ĩkoani ĩsu ya Gachagua kũvetangwa, na ĩndĩ mawakili ma Gachagua mesaĩthya nĩmeasya kana vena kyendi na vena ĩvinda ĩkuvĩ ya kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani ĩsu, na yu nĩmaleanĩte na kĩu. Na ĩndĩ mweinĩ wa 10 wĩvo ĩngĩ katĩkatĩ, Senate yakumbatĩlya kũng'uthũlwa kwa Gachagua ungu wa five charges kana mavĩtyo atano. Na ĩndĩ matukũ 18 mwei wa 10, Professor Kithure Kindiki ethaĩlwe kwa soninĩ aĩthwe kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mũnini wa president. Na ĩndĩ mwakanĩ o ũsu wa 2024 ũkĩte wathela, Gachagua athi kotinĩ kũleana na kĩu, ayasya kana ang'uthũlilwe kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Na yu kwĩ ĩyo, Gachagua nthĩnĩ wa koti wa Milimani nĩwĩthĩiwe avetanga ũkũlyo wa atũngwe ta mũnini wa president, ĩndĩ enda aĩvwe mbesa mbingĩ na full benefits sya kwĩthĩwa e mũnini wa president. Kũu Gachagua, Sasha, enda wesa ĩthĩa kuma ĩla waimbichiwe mwei wa 10 nginya tamu yoo ĩthele, tamu ĩthaa myaka 5. Ĩvatiele nĩ myei 35, ĩla Gachagua ũkwenda wĩsaĩthĩa nĩwaĩvwa mũsala, na mũsala wa deputy president 1.2 million per month. Na vena vamwe na mautĩo. Vena transport allowance, vena health, vena airtime, kĩla vena airtime. Ya 20,000 per month. Kĩla mwei, na yonthe total to about 700,000 kwa myaka ĩsu, kwa myei ĩsu ĩtiele. Kana myaka ĩsu ĩtiele, nĩ kenda wĩsaĩthĩa Gachagua, nĩ keka ya ovisinĩ nĩwaminie. Na ĩndĩ enda wĩsaĩthĩa yu ona nĩwakwata ĩla ĩtawa retirement benefit ta mũnini wa president. Ta mũnini wa president. Kwa ngelekany'o, andũ ta vice president ma tene, Kalonzo Musyoka evo kwa ngelekany'o, na ala angĩ, ona Raila Odinga ayũka ũkw'a, nĩmaenjoyaa those benefits, nũndũ maĩ maovisinĩ, mũnini wa president ĩvindanĩ ĩsu, vamwe na minister mũnene na ala angĩ maĩ maovisinĩ asu nĩmakwataa benefits isu, ngalĩ, athũkũmi, Gachagua enda nginya mũui. Ngili 3. Ngalĩ itatũ. Ngalĩ itatũ. Yes. Ilĩ nini, na ĩmwe nĩ nange, na nonie vena PA, vena ndeleva, na mũui. Mũui. Na cleaners. Yes. Ĩndĩ maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya kana ya The Daily Nation, vala yũkwasya wenda kwenda ũsyoka kĩvĩlanĩ, lakini no nginya akwate compensation, na ĩngĩ koti wĩsyoka ũrule kana aumiwe ũtongoinĩ atena, yani, mĩao ĩtaatĩĩwe. Ĩtaatĩĩwe. Na kĩtumi nĩkyu nĩwĩsĩ amina kũombewa ĩkoani ĩsu kana amina kũvĩtũkĩthw'a, ethĩwa ũtoyo atonya kũũngama kwĩtya kĩvĩla. Nũndũ enda kĩĩ kya impeachment, nĩwĩsĩ the word impeachment nĩyo thĩna ũla mũnene, nũndũ wekwa impeachment kana wang'uthũlwa, ndwĩthaa ũtonyete kĩvĩla kwa myaka 10. So, Gachagua enda avetangĩwe. Na yu ĩkũlyo nĩ, na ekwata mautĩo. Mautĩo. Allowances. Na nĩnzĩ nĩ amounts to more than 80 billion. Yes. Syonthe yu. 80 billion. Akwĩ isu ti mbesa nini. Na compensation ya yu, ila wĩthĩĩtwe ate ũkwata. That's a lot of money. That's a lot of money. Na yu twetele twone koti wĩsa ũtw'a ata kwelekela ũsakũani mũnene wa 2027. Makoani ma mũthemba ũũ nĩmakothaa ĩkalanga kotinĩ, nĩmakothaa kwĩkusya, twĩsĩ yu ĩvindanĩ ĩno, ĩkoani ĩno ĩtonya ũthi kwa ĩvinda yĩana ata, na twendete 2027, Gachagua twĩvika vakethĩwa avetangiwe kana vakethĩwa vailyĩ ata. Na ndũkolwe kana o ta yu ĩkoaninĩ ĩsu measya kana kwolootwa kwa mũnini wa president wa oyu, Professor Kithure Kindiki, kwĩatĩĩa mĩao, na vayaatwaiwe wosany'a wa mawoni ma mwene nthĩ kana public participation. Ũndũ ũla vaĩlĩte, vena maũndũ makwĩwa mayaatwaiwe kwa nzĩa ila mbaĩlu, na kĩtuminĩ kĩu ndaĩlĩte kwĩthĩa e kĩvĩlanĩ kana e mũnini ũsu wa mũnini wa president. Maũvoo asu ĩsomie nthĩnĩ wa page 4 ya ĩthangũ ya The Daily Nation. Alright, na ĩndĩ tũsonga na mbee ĩthangũ ya thanthatũ ya The Standard. IEBC ũmũnthĩ nĩw'o mũthya wa mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kwa wingĩ, ũla wĩtawa continuous voter registration, enhanced continuous. Kũu no yĩendee. Na ndũkũyũ nĩ mũthenya wa mũthya wa sindũ yandĩkĩthya. Aiye, ũũ nĩ mũthenya wa mũthya wa kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Vandũ vala IEBC methaa mathengeeisye, makũthengeeisye wĩse ĩthĩa nĩweyandĩkĩthya vau kwaku vakuvĩ. Yu kwa ngelekany'o, vala nĩkalaa. Nĩwosete kura, nĩthaa, nĩthaa yo kuma tene, kuma 2022, nye nĩthaa kura. Wewe? Nĩthĩaa na kura. Yakwa nĩ nathamisye nete Masakũ, nĩkalaa Masakũ. Nathamisye nete Masakũ, kwa Central. No, bas, yakwa nĩ vala Kenyatta Stadium. Kĩu twamina kĩu. Yu IEBC yĩtwa ĩseseso ya kũthengeesya mwene nthĩ vakuvĩ nake, ĩseso nĩ ya kwĩyandĩkĩthya. Yu nĩ ngiumala ũu nona ve andũ ma IEBC me vau vakuvĩ. Ona wathi, ona kanisanĩ nĩ, yes, kĩla vandũ, ona sivitalĩ. Nĩmonie kũu, yes, nĩmokie. Yes. Na methiũka kĩla vandũ kwa ũkuvĩ. Yu ĩseso ĩsu ĩvika mũthya ũmũnthĩ. Ĩndĩ ndwĩthĩawa na kĩu kũendeea na mbee. Ĩndĩ no wĩyandĩkĩthye maovisinĩ ma IEBC ma constituency level, kana maovisinĩ ma IEBC Anniversary Towers, kĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi. Yu no wĩyandĩkĩthye ku. Ĩndĩ kĩĩ kya kũthengeew'a yĩvika mũthya ũmũnthĩ. Na yu nenda kũnengane numbers o kidogo. Kũvikĩa oyu nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu ya mĩthenya 30, kũvikĩa yu IEBC yandĩkĩthĩtye ene nthĩ milioni 1.87, na yendaa target ya 2.5. Kwoou nĩmatatie. Over 90% measya yu nĩmekwĩw'a me sawa sawa. Kwoou 1.87 million ene nthĩ nĩmo meyandĩkĩthĩtw'e nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya 30. Kwa mĩtũkĩ, ngũtavya kaunti ila itongoetye. Ilovi nĩyo ĩtongoetye yĩna andĩki, akũni ma kula eũ 209,965, ĩkaatĩwa nĩ kaunti ya Kiambu yĩna akũni eũ ma kura 97,557, na ĩndĩ ĩkaatĩĩwa nĩ kaunti, twauma kauntinĩ ya Kiambu twĩthi kauntinĩ ya Nakuru, yĩna akũni eũ ma kura 81,166. Kauntinĩ ya Kakamega, 80,711. Yu tũke kauntinĩ sitũ sya Ũkamba, kaunti ya Masakũ nĩyo ĩtongoetye, ĩna akũni eũ ma kura 65,616. Kaunti ya Kitui, 50,380, na ĩndĩ kaunti ya Makueni, 36,275. Kaunti ya Makueni ĩendee naĩ. Lakini Masakũ tũendee nesa. Masakũ ĩendee nesa vyũ. Nĩyo ĩtongoetye kaunti sya Ũkamba. Na ĩndĩ kaunti ĩla yandĩkĩthĩtye akũni anini vyũ ma kura Kenya yonthe nĩ kaunti ya Lamu. Lamu. Yes, yĩna akũni eũ ma kura. Isiolo. Yes, 8,345, na ĩndĩ kaunti ya Isiolo nĩyo ĩmwatĩĩe vau ĩtina, 9,291. Yes, Betty. Asante. Na ĩndĩ maũndũ mailĩ tweteele twone kana namba nĩ kwambata, nũndũ IEBC yenda wĩsĩthya twĩvika 2027, nĩyandĩkĩthya akũni eũ ma kura 6.5 Asu nala eũ. Eũ, yes, 6.5 million. Na ĩndĩ ve kĩndũ ngwenda kwongelela, pela sya transfers, kwa ngelekany'o ndiakwa yakwa nĩnathamisye nume Kitui naete Masakũ. Ila syĩtawa transfers nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu syĩkiwe 159,410. Ah, that's a good number. Transfers. Aya. Twĩsonga na mbee, twĩtanĩsya na maũvoo asu ma kwĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kura, tũvisya o maũvoo makonetye ũteti o vanini, na vala yu ĩlembeta ya Mount Kenya ĩkwetwa kwĩthĩa ĩyaanĩkĩte kĩ ũteti Mount Kenya ya East na ĩno ya West. East ti ĩno ĩna Kithure Kindiki. Ĩsu nĩ East yu. Ehe, ĩla Tharaka Nithi, Meru na Embu. Na Meru, Tharaka Nithi, Embu, na parts of Kirinyaga. Yeah. Na ĩtw'ĩke kana President Doctor William Ruto ĩla ũnathoketw'e kw'o nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, we nũnamine kwasya kana nũwe ũtoetye. Although nayo ngalĩko ĩno ĩngĩ ya West, ĩĩ na Kiambu, Nyeri, Kiambu, isu ingĩ. Ĩlembeta ĩla nake ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũkwĩwetwa kwĩthĩa ena ũkũmũ mũnene kw'o, nĩyo ĩweta kana ndikwona ta wĩanĩĩe mũnini wa President wa oyu, Rigathi Kithure Kindiki, mwanani ũsu nĩ kĩtuminĩ kĩu. We President Doctor William Ruto nũminie na kwasya kana we nĩ mwĩanĩe nĩ ũtongoi wa mũnini wake, namo ngalĩko ĩno ĩngĩ ya West namo measya kana mũnene woo nĩ Gachagua. Nĩ Gachagua. Aya, maendee na ũthima na vinya kitũ nĩ kũsisya na kũkũetea maũvoo mũsyaĩĩsya o tondũ makwĩthaa maikĩtĩka. Ĩmwe kwa ĩmwe tũlike maũvoo meũkũnya kĩsomo, na ĩndĩ ĩwetekana kana nĩ ũmakyo mũno masukulu mambĩĩe kũvingwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ ĩwetekana ve alimũ amwe ma masukulu manene maendee na kana ma sukulu sya secondary mekwongela mbesa. Kwa ngelekany'o, sukulu wa mũnene wa Alliance Girls, ĩwetekana kana fees wa mwaka wa 2026 nĩwambatie kuma silingi 89,434 nginya silingi 120,179. Isu nĩ mbesa mbingĩ mũno, kuma 89,000 to 120,000. Isu nĩ mbesa mbingĩ vyũ kwa asyai, nĩwe asyai nĩmeũteta. Isu nĩ sukulu ya Alliance. Na yu Makueni ve sukulu ĩmwe ĩtawetete ĩsyĩtwa ya Cluster 1, ĩla ĩkwenda wĩsyaĩthĩa asyai nĩmongela silingi 5,000, ĩla ĩtawa top up fee. Yu etha twasya maũvaa silingi 10,000, ve na top up ya 5,000. Kĩngĩ, sukulu ĩsu wĩ Makueni, wendekethya, wenda wĩsyaĩthya asyai nĩmaĩva silingi 5,000 per term for remedials. Na remedials nĩsyakũniwe mũngũ. Lakini sukulu ĩyo wendekethya wĩsyaĩthya nĩsyaĩvwa 5,000. Aya, ĩngĩ nĩ sukulu ĩla ũkwenda asyai maĩve 5,000 kwa kĩla kana for maintenance ya sukulu. Na ila ĩlevia silekilwe ona kau ningĩ syĩwetwa iyaanĩte. Ĩĩ, syĩtũmĩka kwĩka ata? Ikwataa mbau maũndũ kĩvathũkanganyo ma kĩsomo, nũndũ kĩla mũmanyĩw'a ethaa aikwata around 20,000 na kĩndũ vau kwa kĩla mũmanyĩw'a, lakini nitũmĩkaa pia kwa maũndũ angĩ. Kũya, yani malĩu sukulu wa syana, na ĩndĩ fees, some fees kidogo, kala kana kethaa kaĩvĩwe fees kidogo nĩ serikali, lakini masukulu maingĩ maithaa mayatĩĩa kĩ, na mũno kũu rural areas, kũu kwitũ. Itoto ĩyo Makueni, maũndũ matanaweta ĩsyĩtwa measya no Cluster 1 school, wĩtha twaweta. Na ĩndĩ twĩ vu kĩsomonĩ, Betty, maandamano nĩmatwaiwe sukulu ĩyo nĩ alimũ ma JSS, nĩ alimũ ma JSS, meenda maconfirmwe interns. Kũtũa. Yes, interns. Aya yu, nĩmwĩsĩ nĩ 44,000. Meenda mesaithya nĩ mekwaĩlaitwa confirmation ya permanent and pensionable terms. Wesaithya amwe maivũka interns. Koti matukũ 27 mwei wa kelĩ, mwaka ũũ nĩwethiwe wa declare interns ta, kana internship ta illegal. Kuma isyo, TSC yaĩle kũandĩka alimũ asu. Kũandĩka interns. Yes, ti kũmea kana mo nĩ interns. Kwoou nĩmatwaisye maandamano, na meenda ũsĩthĩa nĩmaandĩkwa kwa nzĩa ya kũtũa. Na vena masukulu amwe o twĩ o vau meweta kwĩthĩa mate na alimũ meanĩu, yes, yes, ma yu kĩsomo kĩu. Kya JSS. Kya yu, CBE. Level ĩsu ya CBE, kana level ya JSS. Yes. Junior secondary schools. Ĩthangũnĩ ya nyanya ya Daily Nation, ĩla bunch ĩnatielye kũya nthĩ ya Haiti ya maovisaa ma volisi ala manatumanasya mũuo, yu nĩmekwatiwa kũsyokethya ũmũnthĩ, na mesyokethya kavindanĩ kaa manatiĩtwe. Vena kĩlungu kĩmwe kya ala manatiĩtwe nĩ kana kũtetheesya, kana orientation ya ala angĩ eũ mekwĩthĩa mayũka. So far vena ma Chad, vena ma Sri Lanka, na kũndũ kauta ala mekwĩthĩa yu melika nthĩnĩ wa ĩseso ii ya kũtumany'a mũuo. Na kĩĩ kĩũka kavindanĩ kaa kwĩna mokũlyo maĩ, kwa nini tunatumana watu nje makatumany'e mũuo kana makasyokeanĩe mũuo, makatũngĩanĩe mũuo nthĩ ingĩ na vaa nthĩ ya Kenya vate na mũuo ũla wĩanĩte. Na ĩndĩ nĩvethĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo methĩĩtwe mayumw'a ĩũlũ wa maovisaa ala me kũu, amwe makewa nĩmakw'ĩte na tũiũnewa ripoti ĩsu kana maũvoo asu mevikĩa na kũvithwa. Ĩndĩ the good news nĩ kana yu the bunch ĩla ĩtiele kana timu ĩla ĩtielye ĩikwatĩwa kũsyokethya vaa nthĩ ya Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũvoo asu me page 8 ya The Daily Nation. Na ĩndĩ, Betty, maũndũ ya Rigathi Gachagua na opposition methĩĩtwe maya allege kana asikalĩ asu matwaiwe ku Haiti kũtumany'a mũuo, maendie kũsoma ĩũlũ wa maũndũ ma goonism. Nĩkyo kĩtumi kwĩna wongeleku wa mbũlĩli. Ĩsu nĩ kwĩanana na atongoi ma ũlei yu, ti ndeto syakwa, measya kana yu asikalĩ asu mo maendete kwa ĩla ĩtawa benchmarking ya kũmanya ũndũ goonism ĩkũnawa, nũndũ lilikana nthĩ ĩsu ya Caribbean ya Haiti yeekũmbĩlĩtwe mũno nĩ maũndũ asu ma gangs. Na yambĩĩe ũu mbũlĩli, na ĩndĩ syesa kũete thĩna. Tũmine na livoti ĩvaa ya ODM. ODM kyama kĩĩ nĩkyaanĩkĩte katĩ, vena Linda Mwananchi na vena Linda Ground. Nayo Linda Ground, ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na akina Gladys Wanga, Abdulswamad Sharif Nassir, Simba Arati na ala angĩ, meenda wĩsĩthĩa nĩmakwata ĩla ĩtawa 50-50 share nthĩnĩ wa wĩw'ano woo na kyama kya, kana kya UDA. Kwoou ODM measya mo maikwenda kĩndũ kĩngĩ, meenda methe me equal partners. Nĩmeanene na kyama kya UDA na meenda mwanya wa deputy president. Kavindanĩ kau, Millie Odhiambo, ũla nĩwe National Assembly Minority Whip, easya kana nũkaanisye atongoi ma ODM ma Linda Ground, amea kana inyw'ĩ mwaendee na kũneenea Edwin Sifuna, Mũendee na kũmwaka, mũendee na kũmũkima, mũendee na kũmwaka kĩsiasa. Kwoou ethĩwa nĩmwenda ĩsĩthya nĩmwamũmina kĩsiasa, ekai ũmũneenea. Ĩndĩ Sifuna na kĩkosi kyake kya Linda Mwananchi maetete thĩna mũno nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM. Na nũnonie Kisumu ũndũ manatwaisye ũmbano mũnene wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Kĩlalo kĩnene nĩ kũneana na silikalĩ ya President William Ruto vamwe na wĩw'ano ũũ wa ODM na UDA. Livoti ĩsu yĩ ĩthangũnĩ ya 10 ya The Standard. Mbeti ODM ĩilye ĩsungwa, ĩilye ĩsungwa yameisye ũũ. Na yu tyo sawa nenge. Cartoon number 17 ya ĩthangũ ya The Daily Nation, ve na atongoi elĩ ma ngalĩko ya ũlei. Ũmwe ayasya, "I declare myself party leader." Nake ũngĩ ayasya, "I'm the party dealer." Na yu vaa ve na kavyũ ka broad based government. Yu mũndũ ũkwĩtwa the party dealer. Amewekwa kwa meza na ni kama si haiendi poa. Nasisya, nasisya. Ana atongoi ma ODM. Ũyũ ũmwe nĩ James Orengo, ngavana wa kaunti ya Siaya. Nĩwe kwasya, "I declare myself party leader." Nĩwĩsĩ nĩwĩtangasie, aisye nĩwe mũtongoi wa kyama kya ODM, James Orengo. Ũũ nake wĩ vaa, ũvalũkĩtwe vaa. Ũũ kwĩtwa, "I'm the party dealer." Ũũ nĩ Oburu Oginga. Ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya ODM, lakini nake Orengo asya nĩwe mũtongoi wa kyama kya ODM. Ivaa nĩwe kĩtumi ve na dealer. Yes. No kũdeal na ĩ. Dealer. Ngalĩko ya ODM na ngalĩko ĩngĩ ya broad based. Ĩla ĩna President William Ruto. Anyway, ti siasa. Siendaa silĩ. Tyo nĩtwamina. Twamina. Na yu twĩthĩa nĩ wa kelĩ ũsu ũngĩ twĩ naku. Nĩ ta Sam Chebet Wambua. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩnĩtha nĩsyokete mwendonĩ wa saa 2 nthĩnĩ wa ũkava wa mũthya kĩlungu kĩĩ kya Amũka vala ngwĩthĩwa na aeni, mwalimũ mũnene na mũnini wake kuma kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ, kana kĩmanyĩsyonĩ kya Uwezo College vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwoou twĩthĩane saa 2, ĩndĩ kwa ũu nĩũtia mokonĩ make Jeremiah Mũtua Kizito nthĩnĩ wa kĩlungu kya Salũkya kwa Mũtongoi FM. Kwa oyu tiwa nesa.